Woodside Energy. Karta konvite ba espresaun interese fornese servisu seguransa iha Timor-Leste. Woodside Petroleum Timor C19 Pty Ltd konvida kompañia sira ne'ebé iha kualifikasaun no esperiénsia apropriadu atu hatama espresaun interese hodi fornese servisu seguransa no jestaun fasilidade ne'ebé kompletu iha Timor-Leste. Servisu sira-ne'e importante tebes atu garante seguransa no protesaun ba Woodside nia funsionárius, kontratór no mós rekursu sira. Ámbitu servisu. Ámbitu fiksu inklui, maibé la limita de'it ba hanesan tuirmai: monitorizasaun kontínua ba saúde, seguransa no protesaun ho autorizasaun eskrita ne'ebé regulár ou beibeik. Koordenasaun insidente 24/7 no sentru komunikasaun ho kapasidade atu responde no fó asisténsia. Pontu kontaktu espesífiku ba pergunta sira relasiona ho saúde, seguransa no protesaun. Transporte terrestre integradu ou, ezemplu, fornese veíkulu no motorista. Rastreiu ou tracking no monitorizasaun ba veíkulu no pesoál sira. Servisu asisténsia médika, jestaun no hatán ba insidente, emerjénsia no krize. Rekolla no monitoriza informasaun lokál nian. Fornese protesaun diretu ou close protection ba pesoál sira Woodside nian. Apoiu tékniku ou, ezemplu, instalasaun CCTV. Dezenvolvimentu programa treinamentu no ezersísiu jestaun emerjénsia, inklui abilidade atu fornese rejistu ou dadus. Estabelesimentu no monitorizasaun indikadór dezempeñu prinsipál ou KPI. Servisu adisionál sira tuir nesesidade. Oinsá atu rejista? Atu rejista interese ba ita-nia kompañia, favór hatama ita-nia resposta ba António dos Santos, reprezentante nasionál, ou ba email antonio.dossantos@woodside.com. Ka husi karta enderesadu bodik ba Woodside Petroleum Timor C19 Pty Ltd, Pearl Business and Trade Center, Block E, 01 até 06, Surik Mas, Dili, Timor-Leste. No bele mós kontaktu ho númeru telefone +670 3310 804. Data limita, tuku 5 loraik, oras Timor-Leste, iha loron 16 fulan Fevereiru, tinan 2026. Ita-nia resposta tenke konfirma ita-nia interese no inklui detalle sira tuirmai hanesan: naran husi kontaktu pesoál, naran kompañia, enderesu kompañia, enderesu email. Prosesu tender, kompañia sira ne'ebé responde ka hatán ba avizu ida-ne'e sei simu kestionáriu pré-kualifikasaun ou avaliasaun kapasidade, ne'ebé sei husu informasaun detalle kona-ba esperiénsia no kapasidade atu fornese ámbitu servisu, kapasidade finanseira atu fornese servisu durante períodu kontratu, planu sira atu maksimiza utilizasaun sidadaun timoroan sira iha ezekusaun ámbitu servisu nian. Tuir resposta sira ne'ebé simu no avaliasaun rasik husi Woodside, kompañia sira ne'ebé selesionadu sei simu konvite atu partisipa iha prosesu tender.